ער זאגט די דברי שיר, די דברי שמואל אין די וואכעדיגע סדרה שטייט וימצאה מלאך השם, וועמען האט ער געטראפן? הגר, ווי האט ער איר געטראפן? על העין בדרך שור, זאגט דער דברי שמואל, הגר, די הגר מוצאה מערוות מצרים היתה, פו! פון נידעריגס נידעריג, נידעריג שבנידעריג, אבער על העין בדרך שור הייסט דאך קוקן, אויף די אויגן האט זי געהיטן. זי האט געהיטן די אויגן. לכן זכתה להידבק בגוף קדוש כאברהם אבינו האט זי זוכה געווען צו א מאן אברהם אבינו. רבותי וועם רעדט מען? הגר! הגר האט זוכה געווען צו א מאן אברהם אבינו פארוואס אויף די אויגן האט זי געהיטן? ווי נידעריג אבער אויף די אויגן האט זי געהיטן. ולכן זכתה אז פיר מלאכים זענען געקומען רעדן צו איר ויאמר לה מלאך השם ויאמר לה מלאך השם ויאמר לה מלאך השם ווייל די אויגן האט זי געהיטן. זאגט דער בחור מיינט כבדרך כלל די עולם בעט סגולות אויף שידוכים יא? איז דא א סגולה דא אלו איין ס'איז א סגולה אויף א רעבישע שידוך ווער ס'וויל זוכה געווען צו אברהם אבינו הא? א רעבישע שידוך פאר די אינגעלייט אויך מחתנים רעבעס קען מען האבן מחתנים רעבעס אויף די אויגן גוט א שיינע שידוך אברהם אבינו ווער האט השגות ס'איז דאך א מורא'דיגע ווארט. נע, א מענטש זאגט, יא יא, דו קענסט היטן די אויגן, דו ווייסט שוין ווי איך קום, דו ווייסט שוין, ער הייבט אן צו פארקויפן באבע מעשה מיט זיין טאטע מיט זיין באבע, די די די, דאס הייבט ער אן די דברי שמואל, הגר מוצאה מערות מצרים, הגר איז געווען פון א ערגערע פלאץ פון ווי דו קומסט, אבער אויף די אויגן האט זי געהיטן, גיב א קוק וואס זי האט זוכה געווען, הגר מוצאה מערות מצרים, אויסער גיב א קוק וואס זי האט זוכה געווען, די ערגסטע פלאץ אויך זוכה, ס'איז א מורא'דיגע זאך, ולכן זכתה פיר מלאכים, דא די בחורים דאך אזעלכע חשוב'ע בחורים, די אינגעלייט נאך מער חשוב'ער, זוכן דאך מלאכים פון אלע זייטן. זאגט ער, די אויגן די מלאכים קומען צו דיר, ויאמר לו מלאך השם ויאמר לו מלאך השם, מלאכים קומען צו איר. ער זאגט די חידושי הרי"ם א מורא'דיגע ווארט, איר ווייסט רש"י זאגט צו ס'שטייט אין חז"ל אז ס'איז געווען פיר מלאכים, ויאמר לו מלאך השם שיבי תחת גבורתך ושמי תחת ידך, ויאמר לו מלאך השם הרבה הרבה אזרח ולא יסובר מרוב, ויאמר לו מלאך השם הנך ערוב וילד בן, פיר מלאכים זענען געקומען צו אים, פרעגט דער חידושי הרי"ם קען נישט איין מלאך זאגן אלע פיר שליחות'ן? נישט געקענט איין מלאך עס זאגן? איר ווייסט דאך נישט ארום זאגט דער א מלאך איז אויך מוזר אל תרבה שיחה א מלאך איז אויך מוזר אל תרבה שיחה עם האשה א מלאך האט נישט קיין יצר הרע ער האט נישט קיין הארץ ער מוז אויך אל דא שטייט א בחור קאטשקעט פלאטשקעט הלוואי די וואל א מלאך. פרשה פון אברהם אבינו רבותי לאמיר זיך געבן א שאקל אביסל א שאקל אביסל איך ווייס ר' מאיר שפירא האט געזאגט איך בין אייערנעכטן זיין יארצייט האט געזאגט א זיס ווארט די גמרא שטייט אין תורה הקדושה די וואך הבט נא השמים וספור הכוכבים ויאמר לו כה יהיה זרעך זאגט ער דער אייבישטער זאגט פאר אברהם אבינו ציל די שטערן קענסט ציילן די שטערן? הא? קענסט ציילן שטערן? קענסט ציילן די שטערן? ניין אברהם האט די אייבישטער געהייסן ציילן האט ער אנגעהויבן צו ציילן, האט אנגעהויבן צו ויאמר לו די אייבישטער כה יזרעך דאס וויל איך פון דיינע קינדער הייב אן, כ'ווייס נישט קיין שוחט און אויגן איך קען נישט איך קען כה יזרעך הייב אן, הבט נא השמים וספור הכוכבים, קענסט ציילן שטערן? קענסט ציילן שטערן? ויאמר לו כה יזרעך, אברהם אבינו די אייבישטער האט געהייסן ציילן ער הייבט אן, ויאמר לו כה יזרעך הייב אן. בחור זאגט אוי, ווייסט וואס דו ווילסט פון מיר, איך קען לערנען א סדר פיר שעה, וואס ווילסטו? הייב אן, הייב, מאך אויף די גמרא, גיב א מאך אויף אזוי, און קוק אריין, זאג, הייב אן, כה יזרעך, די כוכבים. אל תרחיק, דער רב איז דער רבי נתן, רבי נתן אומר אל תרחיק מדבר שאין לו קיצור, זאג נישט ס'איז צו גרויס איך קען נישט, הייב אן אביסעלע, כה יזרעך. ווייל איר ווייסט מען שמועסט נישט שטענדיג בדרך צחות לך לך, מען דארף זיך רירן, מען שמועסט אזוי בדרך צחות פארשטייט זיך, איך האב נישט קיין השגות אברהם אבינו, נאר אזוי בדרך צחות. אור כשדים אויב איר ווייסט. אין תורה שטייט עס נישט. די ניסיון פון אור כשדים, ער האט געברענגען פייער דאס שטייט נישט אין תורה, אלע ווייסן ווען מען האט געלערנט אין חדר די קליינע פיציקלעך, אין תורה שטייט עס נישט. אין תורה שטייט עס מיט א רמז די וואך אשר הוצאתיך מאור כשדים ברמז. ס'איז דא ראשונים וואס האלטן אז ס'איז נישט פון די עשרה נסיונות. אור כשדים איז נישט פון די עשרה נסיונות. בכל אופן דאס שטייט נישט אין תורה. לך לך דאס שטייט לך לך גיי. וואס איז שווערער גיין אין פייער צו לך לך? אור כשדים שטייט נישט לך לך. שמועסט נאר בדרך צחות און צום נישט. אין צעטל קטן שטייט, סארנא חשוב'ע בחורים נאך מקיים צעטל קטן, צעטל קטן שטייט אז א מענטש ליגט אין בעט בכל רגע שבטל מן התורה, פנים מן התורה, בשכבו על מיטתו ואינו יכול לישון ער ליגט אריין אין בעט 12 אזייגער און קען נישט שלאפן מער, יצייר יצייר בנפשו וידמה בעיניו, יצייר בעיניו וידמה בנפשו, ער וועט זיך מצייר זיין כאילו אש גדול ונורא בוער עד לב השמים, א פייער ברענט! פאר אש גדול ונורא, וועגן די עבירות יהרג ואל יעבור און די דריי עבירות, איז שובר את טבעו ומפיל עצמו לתוך כבשן האש, ער ווארפט זיך אריין, איז ווען ער איז זיך עס מצייר, זאגט דער רבי ר' מיילעך איז ער מקיים ונקדשתי בתוך בני ישראל. ממילא קומט אויס אז ביסט נישט בטל מן התורה, ביסט יעצט מקיים ונקדשתי. גייט אזא חשוב'ע בחור, ווי אונזערע בחורים דא, לייגט זיך באלד אין בעט האלב איינס, קען נישט שלאפן, ער איז זיך מצייר, אש גדול ונורא. פאלט זיך אריין אין פייער, זיכער חשוב'ע בחור מצייר בעיניו, ער פילט שוין דא די קאטאטשקעס, ער פילט שוין ממש ווי ס'פלאקערט דא, הא? אבער זיבן אזייגער אינדערפרי קען ער נישט ארויסגיין פון בעט, ער איז שוין פארברענט געווארן אין בעט, ער קען נישט ארויסגיין פון בעט, די פאר אור כשדים שטייט נישט, לך לך שטייט, גיי ארויס פון בעט, אור כשדים שטייט נישט, אנשי קאסאגיס אברהם אבינו, מ'רעדט דאך נאר בדרך צחות, לך לך טרעט אפ, הייב אן, גיב זיך א שאקל. ווי דו זאגט די קאצקער רבי די ערשטע ציווי ווארום ווען איז געווען לך לך ריר זיך ברוך הקל ריר דיך צו לך לך אינדערפרי פון בעט צו לך לך אנהייב סדר מאך אויף די גמרא הייב אן הייב אן די לך לך נו נא איי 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 ווער ס'איז על כנפי נשרים ווייסט רשי זאגט וואס הייסט על כנפי נשרים זאגט רשי כנשר הנושא גוזליו על כנפיו. דער אייבערשטער זאגט ואעשה אתכם על כנפי נשרים פונקט ווי א נשר וואס איז נושא גוזליו על כנפיו, זאגט ער אזוי, דער נשר נעמט די גוזלים דא אויף כנפיים, פליעט ביז אויבן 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 אויבן, און די גוזלים קוקן אראפ, ש. די פלי ארויף האט דער נשר געמאכט, אבער ווי אזוי די גוזלים זענען דא אנגעקומען ווייסטו? האבן אליין געגעבן א שפרינג ארויף, ווייל דאס מאכט נישט דער נשר, זיי שפרינגען אליין, דא זאגט די תורה ואעשה אתכם על כנפי נשרים, דער רבוש"ע זאגט איך וועל דיר ארויפהייבן אלע, אבער די ערשטע שפרינג לך לך מוזטו מאכן, די גוזלים דא אליין, זיי זענען אליין ארויפגעטאנצן, דער שפרינג טייערע בחורים, גיב מיר א שאקל, יא, ס'איז נאך אנהייב זמן, ס'איז שוין נאך סוף זמן. מ'האט דאך געשמועסט אז בראשית איז בית ראשית, האט טאמער א' חשבון האט זיך אנגעהויבן די זמן, און ז' חשבון איז שוין געווען סוף זמן, איז ט' חשבון מאכט נאכאמאל אנהייב זמן, בית ראשית, נאך נאכאמאל מאכן אנהייב זמן. נישט צו מאכן א בין הזמנים יעצט פאר פארן. נאר וואו דען רבותי? אוי אוי אוי, דער אנהייב, דער אנהייב, דער זעץ. רעדי זאגט הרב אלישיב, געטענה'ט, ס'איז דא א מדרש, דער מדרש זאגט אמר רב לוי, די וואך שטייט לך לך, די עולם ווייסט די אנדערע וואך איז אויך לך לך. וואס איז די אנדערע וואך לך לך? ענק זאגן עס יעדן טאג, ולך לך אל ארץ המוריה ביי די עקידה. לך לך, אמר רב לוי, שתי פעמים כתיב לך לך, ואין אנו יודעים איזה חביבו אם הראשונה או השנייה. רב לוי שטייט און דן ווער איז גרעסער לך לך, צו לך לך מארצך צו לך לך אל ארץ המוריה. פרעגט ער דו ווייסט נישט ווער ס'איז לך לך איז גרעסער? לך לך מארצך איז גלות און לך לך אל ארץ המוריה נעם א מעסער שנייד שחט א קינד, דו ווייסט וואס א לך לך איז גרעסער? דו ווייסט וואס א בן חביבו? און פרעגט נאך א זאך, אבער לך לך מארצך וממולדתך האט דער רבונו של עולם צוגעזאגט הבטחות, ואברכך ואגדלה שמך והיה ברכה, ביי עקידה איז נישט געווען קיין שום הבטחה. עקידה איז נישט געווען שפעטער געווען כי עתה ידעתי נאכן עקידה אבער נישט געווען קיין הבטחות און פרעגסטו וואס איז א לך לך איז גרעסער דו ווייסט וואס איז א לך לך צו שעכטן א קינד צו גיין גלות? זאגט ער ווייל די וואך איז געווען די ערשטע טריט א מענטש הייבט אן ער הייבט אן שפעטער א מענטש דער האט זיך שוין אויסגעלערנט צו ברעכן דעם יצר הרע איז שוין ביסט שוין אויבן ביסט שוין דארטן איז שוין אלץ לייכטער. די אנהייב די ערשטע מאל ברעכן, איך דארף מסביר זיין דעם עולם דא, די ערשטע מאל עפענען א גמרא, ווי זאגט די יסוד ושורש העבודה דארט אין שער הניצוץ, יסוד ושורש העבודה ברענגט בדרך צחות אם על הפתיחה חייב על הקריאה לכל שכן, איך קען נישט עפענען א גמרא נאך ליינען אינעווענדיג אוודאי נישט, די יסוד ושורש העבודה ברענגט בדרך צחות, פארשטייט איר ער רעדט די אנהייב ווען ער האט זיך שוין אנגעהויבן צו ברעכן, האט זיך שוין אנגעהויבן איז אינמיטן זאגט ער שוין איז שוין דא א צד אז די ערשטע לך לך איך חשוב'ער, דאס איז חביבה ביותר, דער אנהייב דער אנהייב רבותי. די אנהייב מיט א קאך, די אנהייב מיט א ברען, ווי פלעגט זאגן די בית ישראל, בית ישראל האט געזאגט א יענע וואך שטייט ויקח תרח את אברהם בנו את לוט בנו אברהם בנו ויצא מעיר כשדים ללכת ארצה כנען. מ'איז ארויסגעגאנגען דא שטייט מ'איז ארויסגעגאנגען פון אור כשדים גיין ארצה כנען ויבואו עד חרן וימת תרח בחרן די וואך שטייט ויצאו מאור כשדים ויבואו ארצה כנען טא דאס איז דאס אלע זענען ארויסגעגאנגען פון וועג קיין ארצה כנען אלע זענען נאר תרח די ערשטע חרן וימת תרח בחרן ערשטע נסיון טאק וימת תרח בחרן דאס איז די סוף זמן דאס איז תרח! אברהם אבינו ויצא ללכת ארצה כנען ויבוא ארצה כנען לכתחילה אריבער געגאנגען ווייטער ווייטער געגאנגען ווייטער און תלמידיו של אברהם אבינו נישט מען רעדט וועגן יראת שמים רבותי דא איז א מורא'דיגע תורת א תלמיד פון רשב"א די וואך מורא'דיגע מורא'דיגע לשון וואס א סעיף וואס הייסט עס יראת שמים. קודם קודם זאגן דעם רד"ק, שפעטער ווייל תשפ"ו שרייט עס, עס זעט אויס פונקט ווי עס וואלט געשריבן געווארן תשפ"ו די תורת עמיך תלמיד פון רשב"י. קודם זאגן וואס דער רד"ק זאגט. דער רד"ק זאגט, אברהם ישב ב ב דער עולם געדענקט דארטן נאך נאך שלישי, צווישן שלישי און רביעי, יא. אברהם ישב בארץ כנען ולוט ישב בערי הכיכר ויהי על סדום. אנשי סדום רעים וחטאים לה' מאוד. זאגט ער אזא לשון, ואף על פי שהיו רעים וחטאים, אפילו זיי זענען געווען זינדיגערס, רעים וחטאים, לא חשש על אנשי המקום. לוט האט נישט נתפעל געווארן, כי המקום יושב בהם, ס'איז געפאלן סדום, הערט וואס ער זאגט, האסט נישט מורא אויף שלעכטע חברים, סדומ'ניקעס, האסט נישט מורא? זאגט דער רד"ק, ואי היו כל כך חזק באמונת וביושר שלא ילמד ממעשיהם. איך בין אזוי, איך בין זיך געדרייט ביים אברהם אבינו, איך האב שוין געזען מלאכים, און קלאר איך וועל זיך נישט לערנען פון זיי, און גיב א קוק די בראך אין שאול תחתית אראפגעפאלן, גיב א קוק דעם בראך, וואס הייסט שלעכטע חברים, יא? דא זאגט דער רד"ק, ער איז געווען ביי זיך זיכער, היו כל כך חזק באמונת וביושר שלא ילמד ממעשיהם, און זיי איז נישטא קיין מפתח, האט זיך געדרייט ביי אברהם אבינו, האסט געזען מלאכים, שלעכטע חברים, ביסטו אראפגעפאלן אין דר'ערד אריין. דאס איז דער רד"ק. אבער תורת המנחה זאגט א מורא'דיגע ווארט, שוי, ס'איז א פחד פחדים ווייל ער איז מסביר וואס איז דאס לך לך, רבותי, טייערע חשוב'ע בחורים און חשוב'ע אינגעלייט, הערט וואס ער זאגט וואס הייסט דאס לך לך, דער אייבערשטער זאגט צו אברהם אבינו, איך שטיי נישט לעבן די חברה, ער זאגט ווייל אפילו איינער וואס איז א צדיק שלם וליבו לשמים, עסט זיך דרייען בחברת הרשעים וועסטו ווערן ווי זיי. כ'וועל פארליינען דעם לשון, דאך א לשון פון א ראשון, הפחד. וואס די פחד דא איז רבותי, ווייל אברהם אבינו האט געהאלטן ווען די אייבערשטער האט אים געזאגט לך לך האט ער שוין געהאלטן נאך אור כשדים איז שוין געווען אין פייער, ער האט שוין געווען א נפש חזק וכו', ער האט שוין געהאט תלמידים וואס האט גירי האט מגייר געווען און נאכדעם זאגט די אייבערשטער לך לך פארוואס הערט ולמה היה ליבו לצאת ממקומו כדי שלא ישתקע בין הרשעים ער זאל נישט דארטן ויכשילוהו בשקריהם ובפחזיתם כי הרבה שכנים רעים עושים, זאגט דער תורה א תלמיד פון רשב"א שאף על פי שיהיה אדם צדיק שלם וליבו לשמים, נישט זיך צדיק שלם וליבו לשמים, רוב התמדה בחברת הרשעים הטבע נמשך אחריהם, דאס ווייסט מען ווער ווי זיי, הטבע נמשך אחריהם, ואין אדם מרגיש, דו פילסט עס אפילו נישט, עד שימצא עצמו יצא מדרך צדקותיו בלדבר רשעים, ס'פלוצלינג טרעפן ביז דארטן. דו פילסט עס אפילו נישט. זאגט ער ועל כן, יש לכל בעל נפש שרוצה עבודת שמים, לדבק באמת ולהתרחק מן השקר רצונו לומר, להתרחק ממעשי שקר כדי שלא ימשך אחריהם. וזה שהאיר השם יתברך לבב אברהם אבינו לעזוב ארץ מולדתו, ארצו ומולדתו בית אביו, להתרחק מהם שלא ימשך טבעו אחריהם. רבותי, מיינט נאר בחורים דארף מען אכט געבן שלעכטע חברים, בחורים, אינגע מענטשן, אברהם אבינו איז געווען 75 יאר. 75 יאר דארף אויך אכטונג געבן שלעכטע חברים. ער איז שוין געווען 75 יאר, ער האט שוין געהאלטן נאך אור כשדים, נאך הנפש אשר עשו בחרן, וואס שוין גיב אכט זאלן די כלה מאכן. גובה אף צדיק וליבו שלם, א צדיק שלם וליבו לשמים. גובה התמדה בטבע הטבע נמשך החיים, עס זיך דרייען צווישן רשעים. דארף נישט היינט מסביר זיין תשפ"ו מיט די פארשאלטענע כלים מיט די אלע מיט די אלע מיט די אלע פיסטע מעשות, נו די אלע נידעריגע פיסטע מעשות. וואס הייסט הטבע נמשך אחריהם? זיך דרייען פארקערט מידה טובה מרובה, מען דרייט זיך, מען דרייט זיך נאר מיט גוטע חברים אין גוטע, אין גוטע פלעצער, הטבע נמשך אחריהם. דאס הייסט ירא שמים, גוטע חברים דאס הייסט ירא שמים, דאס זאגט ער דא. איז לפניו נעבוד ביראה ופחד ונודה לשמו בכל יום טוב היי לפניו נעבוד. היינט אינמיטן באב. באב. איך רעד נישט יעצט וועגן תעניתים היינט שוואכע דורות, אבער די די וואס איז די באב? אין לבוש שטייט, די לבוש ברענגט, ווייל ווען ס'באט, מען מאכט עס נאר נאך פסח און נאך סוכות, נאך שבועות נישט. פארוואס? ווען די לבוש זאגט ווען ס'באט זיך די מזג פון קאלט צו ווארעם, פון ווארעם צו קאלט זאל מען דארפן א גרויסע שמירה אויף געזונט, מען זאל זיין געזונט, און דערפאר דערפאר תעניתים באב מיט די סליחות, אויף דעם איז די תעניתים מיט די סליחות. זאגט ער ויש אומר הטעם של אלו התעניות משום שהאוויר משתנה באלה הימים ויש לחוש לסכנת שינוי האוויר שיזיק חס ושלום לבריאות, ברענגט מחלות לא עלינו, וכך נתענין שלא יזיק להם שינוי האוויר. דא זאגט דער לבוש, תוס' זאגט אין קידושין פ א, דאס איז די לפניו נעבוד. תוס' די גמרא זאגט דארטן סקווע דשתא ריגלא, ער ווייסט הייסט סקווע דשתא ריגלא, ראיה די שוואכסטע צייט פון א גאנץ יאר אין יראת שמים איז געווען ווען? יום טוב. יום טוב איז געווען די שוואכסטע, וואס איז די לשון תוס' פירוש ראיה של ימות השנה ליחוד לעבירה איז געווען כלומר ימות הרגל ווייל שיש קביצות אנשים ונשים לשמוע הדרשה לנותני עין זה על זה. זאגט תוס' ויש אומרים שלכך נהגו להתענות לאחר פסח ולאחר סוכות, דאס איז די טעם פון תענית באב, וועגן תשובה טוהן אויף די אויגן, מען זאגט אז פאסטן האט שוואכע דורות, אבער תשובה טוהן אויף די אויגן דארף מען טאקע וועגן דעם שטארק מאכן די דורות אביסל, להתעכבו חלשין אביסל, הא? אז דאס איז די גאנצע באב, אין די אויגעלעך, יא, אייבערשטער העלפן. די שבת איז י' מרחשון, ווער איז געבוירן געווארן י' חשון? גאט. רבי חיים פאלאטשי ברענגט אז גאט איז געבוירן געווארן י' חשון, און לאה האט געזאגט בא גאט ס'קומט זיך א מזל טוב, גאט ברענגט ער דעם לשון ביום י' לחודש חשון נולד גאט, יהיה היום הזה למזל טוב לכל העושה דבר, דער טאג איז א מזל'דיגע טאג, שבת טוט מען גארנישט, שבת ווערט אליין, שבת איז געווען מסוגל צו ענדיגן גאנץ תהילים. על כל פנים מ'פארשטייט, יהיה היום הזה למזל, אז זאגט ער ביום י' לחודש חשון נולד גד, יהיה היום הזה למזל טוב לכל עושה דבר, וביום טוב יהיה טוב, כי זכות גד חופר עליו כל היום ההיא. און לאמיר מסיים זיין, איך האלט שוין אין איין מסיים זיין שוין א שטיק צייט, און שפעט, דערום האלט איך נאך יענע וואכעדיגע זייגער, איז דאך שוין גאר שפעט, די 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 די. מסיים זיין מיט א ענין וואס מ'האט נישט גערעדט, א אנדערע ענין אינגאנצן, אויך א פחד, מ'מוז אריינלייגן אין קאפ מיליארד מאל, אונז האבן נישט קיין השגות ווער איז אברהם אבינו, נישט קיין השגות ווער די שרה אמנו, אבער דער רמבן זאגט די וואך פחדים, הא? ותענהו שרי ותברח מפניו, ווער האט געפייניגט וועמען? שרה אמנו? די הגר! פחדים נוראים, די לשון פון רמבן, חטאה אמנו בעינוי הזה. חטאה אמנו בעינוי הזה, ס'איז געווען א חטא וואס האט וואס האט איר געפייניגט, וגם אברהם ואני יכול לעשות כן, אברהם אבינו אויך, פארוואס האט האט איר צוגעלאזט, ושמע השם אל עניה, פון וועמען פון הגר, ונתן לה בן שיהי' פרא אדם לענו זרע אברהם ושרה בכל מיני עיני, וועגן דעם בין איך געווארן, רבותי איך האב אייך געזאגט איך האב נישט קיין סימאן נישט קיין השגות ס'איז אברהם אבינו וואס האט צו אברהם אבינו, אבער די לימוד פאר אונז, אים מעג מען לייגן אין דר'ערד, אים איז דאך א מצוה צו לייגן אין דר'ערד, מעג מען פייניגן, דו האסט השגות ווער איז שרה אמנו, דו האסט השגות ווער איז הגר. תורה זאגט גיב אכטונג, פייניג נישט, גיב אכטונג, אונז האבן נישט קיין השגות אין זיי, אבער די לימוד פאר אונז, דו ביסט נישט קיין שרה אמנו, און יענער און יענער נרדף דיינע איז נישט קיין הגר, ער האט זיך געטראפן א מצוה אים צו לייגן אין דר'ערד אריין, נישט קיין השגות אין אברהם אבער פאר אונז, וימצאו מלאך השם, וואס דעם רמז זאגט, ווי נאך שטייט וימצאו מלאך השם על העין, ס'איז וימצאו, וימצאו, ווייסט ווען אונז ביידע רעדן מיר, האט ער געטראפן, ס'איז תורה הקדושה וימצאו. ווען שטייט ביי וואס איז וימצאה? האט ער געטראפן? זאגט ער דו כאפסט נישט וואס דא טוט זיך, ווייל עס שטייט אלוקים מבקש את נרדף, אייבערשטער זוכט, אה וימצאה איך האב געטראפן, זי איז געווען א נרדף, ווער? הגר פון שרה, דו פארשטייסט וואס דא טוט זיך? אפילו צדיק רודף רשע. אונז האבן נישט קיין השגות אברהם אבינו, מיר האבן נישט קיין השגות אין שרה אמנו, אונז האבן נישט קיין השגות, אבער די תורה וויל דאך אונז עפעס אויסלערנען, אונז אויסלערנען. בום בום בום, ווער אויסלערנען, ווער זאגט די וואך, די של"ה הקדוש ברענגט עס שמעתי צחות. ער ברענגט עס צחות, נאר פנים אין דעם צחות זייער ארויס דעם ווערטל. ער זאגט ויהי ריב שטייט די וואך בן רומי מקנה אברהם בן רומי מקנה לוט, ויאמר אברהם אל לוט אל נא שאי מריבו ביני וביניך, קען נישט מאכן נאך, האסט אנגעהויבן ויהי ריב וואס זאגסטו מאכן אל נא שאי מריבו, דארף זאגן אל נא שאי ריב, דארף ממשיך זיין אל נא שאי ריב, וואס הייסט אל נא שאי, זאגט דער שמעתי צחות, זאגט דער של"ה הקדוש, ער זאגט אברהם אבינו זאגט פאר לוט לאז דיך איין ס'דא אנגעהויבן א קריגעריי, ס'איז אנגעהויבן עפעס א ריב, לאמיר עס לאזן ריב לשון זכר, זאל נישט זיין קיין מריבה, זאל נישט זיין קיין לשון נקבה, פרי מפרי, זיך באלד פאפאפאפאפאפאפאפ, מען האט שוין פארגעסן וואס האט זיך אנגעהויבן. ושמעתי צחות בתיבת מריבה שאמר בלשון נקבה, ולא אמר אל נא שאי ריב, פונקט האט געזאגט נו נו ויריב, אלא כי כבר התחיל ריב בנוראים, שוין געווען א ריב. נאר ולכן אמר אברהם למען השם, זה לשון של"ה הקדוש, לכן אמר אברהם למען השם יפסיק את דברי ריב ולא יוליד כדרך המחלוקת שתמיד עושה פרי עושה פרי ומתרבה, על זה אומר אל נא שאי מריבה לשון נקבה, כי אישה מולדת פרי מפרי, ודי בזה שיזכה לריב, כזכר שאינו מוליד. ווייסט ווי קאצקער רבי זאגט? ער זאגט אז אין מדרש שטייט אז בשעה שבא הקדוש ברוך הוא לעבר העולם, חסד אמר יברא, מען זאל באשאפן א מענטש, ווייל שיגומל חסדים, אזוי האט חסד געזאגט, אמת אמר אל יברא, נישט באשאפן א מענטש שכולו שקרים, ווייל דער מענטש איז א כולו שקרים, צדק אמר יברא, באשאפן א מענטש שעושה צדקות, שלום אמר אל יברא, שכולו קטטה. וואס זאגט דער מדרש, מה עשה הקדוש ברוך הוא, לשון המדרש, מה עשה הקדוש ברוך הוא, נטל אמת והשליכו ארץ, הדא הוא דכתיב ותשלך אמת ארצה, אראפגעווארפן די אמת, האט מען געקענט באשאפן אדם הראשון. קען מען שאפן א מענטש, ווייל די אמת האט זיך נישט געלאזט, אל יברא כי כולו שקרים. פרעגט די קאצקער רבי, פארשטיי נישט, די אמת האט די אייבערשטער אוועק געווארפן האט מען קענען באשאפן די מענטשן, אבער שלום האט דאך אויך געזאגט אל יברא שכולו קטטה, די שלום האט ער דאך נישט אראפ געווארפן, ווי אזוי האט מען קענען, ווייסט ווי די קאצקער רבי זאגט, אז נאך די אמת איז אראפ געווארפן, איז שוין שלום אויך מסכים, אזוי איז אלע מחלוקת, איך האלט די אמת איז מיט מיר, איך מיין דאך נאר דעם אמת, און דו מיינסט אויך נאר דעם אמת, אבער אין רגע וואס אמת ליידט זיך אמת ארצה איז שוין שלום, איז אלעס בסדר. יעדער איינער איז דאך לוחם נאר וועגן דעם אמת, וואס מיינט ער מיינט עפעס אנדערש, ער מיינט דאך נאר דעם אמת, דאך א איש אמת, אן אמת'ע שייגעץ. ווייל ער הערט וואס די חוזה מלובלין זאגט, וואס הייסט ער זאגט טוב, די לשון חוזה מלובלין, טוב להיות בשלום עם חברו, הגם שהיא בשקר, מלהיות במחלוקת עם חברו הגם שהיא באמת. זיי נישט דא קיין אמת. דו ווייסט דארטן שטייט ויהי ריב בין רוימיק נעמר לויט, והכנעני והפריזי אז יושב בארץ. נו והכנעני, די גמרא זאגט דארטן אין פסחים דף נ וואס איז געדענקט ולא יהיה כנעני עוד בבית השם בבית השם צבקות, זאגט די גמרא און טרייקן איין כנעני, א כנעני מיינט עניות, די ויהי ריב דאס ברענגט עניות, דער ריב ברענגט עניות פארוואס? של"ה הקדוש על מחלוקת אחת דוחה מאה פרנסות, לאמיר מסיים זיין מיט א דבר טוב, די הפך, טוט א טובה א אידן, נו? טוט א טובה א אידן? אור החיים הקדוש די וואך. אור החיים הקדוש זאגט אזוי והשם אמר אל אברהם אחרי הפרד לוט מעינך מעמו, אך שנא עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם צפונה ונגבה וקדמה וימה. פרעגט דער אור החיים הקדוש וואס איז שנא עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם? אוודאי מן המקום אשר אתה שם, נאר פון ווי זאל איך קוקן? שנא עיניך וראה צפונה ונגבה וקדמה וימה. וואס הייסט מן המקום אשר אתה שם? אוודאי מן המקום אשר אתה שם, נאר פון ווי? זאגט דער אור החיים הקדוש כאן נעשה לו נס עצום, אברהם אבינו האט געהאט א נס עצום, אויף וואס? שיוכל לראות מצפון לדרום וממזרח למערב מבלי שיצטרך לסובב, ער איז געשטאנען אויף איין זייט און האט געזען אלע פיר זייטן. מן המקום שאתה שם, האט ער געזען, מן המקום שנא עיניך ראה מן המקום אשר אתה שם צפונה ונגבה וקדמה וימה, האט זיך נישט געדארפט אויסדרייען, דא זאגט דער אור החיים הקדוש המקום אשר אתה שם. עד כאן דברי אור החיים הקדוש. ווען אמאל מ'איז מסביר, וואס האט דער אייבערשטער געמאכט אזא נס, נישט דארפן וואס איז די שווער זיך יא אויסדרייען? אזוי שווער זיך אויסצודרייען? אברהם אבינו האט מען געלערנט אין חדר אז די דירה זיינע האט געהאט פיר טירן פאר הכנסת אורחים, איינס דא, איינס מזרח, צפון, דרום. וואס איז? ווייל פון וואסערע זייט די גאסט וועט קומען זאל האבן א טיר. און וואס וועט געשען די גאסט זיך אויסדרייען אויף דא? וואס איז געשען? ניין, זאל זיך נישט דארפן אויסדרייען. די גאסט זאל האבן גלייך. זאגט די אייבערשטער דו וועסט זיך אויך נישט דארפן אויסדרייען. אבער עס וויל נישט יענער זיך אויסדרייען, מידה כנגד מידה, דאס שפילט זיך. מען טוט פאר יענעם. האט ער געזאגט רבי משה פיינשטיין ווען די גמרא האט געזאגט דארט ווען דער באשעפער האט אים געזאגט שנא עיניך ראה מן המקום אשר אתה שם צפונה ונגבה וקדמה וימה וואס דער אייבערשטער באשעפער האט אים געזאגט ושמתי את זרעך כעפר הארץ. זאגט רבי משה פיינשטיין עפר איז א זאך וואס פאר זיך האט ער גארנישט, עפר האט עפעס פאר זיך? גארנישט, נאר פאר יענעם, דער בנין שטייט פון עפר, מאכלים איז נאר פון עפר, בנינים פון עפר, דער מענטש איז יסודו עפר, אבער פאר זיך איז גארנישט, ווען דער אייבערשטער שמתי זרעך כעפר הארץ, דאס וויל איך פון א אידיש קינד, ער זאמט נאר פאר יענעם, שמתי זרעך נאר פאר יענעם, רחמנא יתרון כי ימיד אברהם רחימו חסד לאברהם, ווי דער פרשת קורצה זאגט עד פרשת לך לך, שכל ענין אברהם אבינו עליו השלום העולם נבוך, מפרשת זו זאגט דער פרשת קורצה מסורה חסד לאברהם, ונעשים ישועות בעולם לנו ולכל ישראל.